Ma di Tuhanta. Amangboru, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma borunami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe helanimuna, helanami sian joro ni Tuhan i marhitehite naposona. Nuaeng pe raja ni amangborunami, di las rohanami, dison hupasahat hami ma dengke, i ma dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Asa sai mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, jala mudurmudur ma angka pansamotan di hamu. Dengke tio ma, sai tio ma mual dapotmuna tu joloan on, dohot angka sude pansarian. Dengke sahat ma on, sahat ma na uli na denggan di hamu amangborunami. Asa dapot songon na nidok ni situatua dohononnami. Sititi ma ninna sihompa, hotang ma pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami raja ni amangborunami. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jalang hita ma, jalang hita. Tajalang ma. Gimana, pengantin sudah bisa?